tenggelam dulu tahu itu. Coba nyalakan. Kenapa ini coba reaksinya itu? Itu yang hisap. Tuh sekarang. Oh, otomatis ini. Ya, otomatis ini. Kalau dia apa dia baca? Kalau dari yang ini otomatis mati. Kan ini tekanannya masuk air kan. Ini dulu mengisap. Oh iya tahu gua. Ini dia. Hmm. Ah. Oh, tidak habis kayu dah. Kalau dia overpressure. Oh, Tetap harus. Ya sudah saya tes lagi toh, Dimas. Ya. Kasih 29 dia tidak mati outdoornya. Dimatikan pun